Дзӕуджыхъӕуы таксийы куысты сбӕрӕг кӕнынмӕ расидтысты сӕрмагонд рейд. Паддзахадон автоинспекцийы республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ шофыртӕй домдтой лицензи. Бардӕттӕг гӕххӕтт цы шофырмӕ нӕ разыны, уый ӕрцӕуы иваргонд. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ шофыртӕй бирӕтӕм нӕй сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Адӕмӕн лӕггад кӕнынц ӕнӕзакъонӕй. Уымӕ гӕсгӕ специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕ ӕдасдзинадмӕ хъус дарой. Таксийы сбадгӕйӕ шофырӕй ӕрдомой адӕмы ӕмӕ рог уӕзласынмӕ бардӕттӕг гӕххӕтт. Рейды хатдзӕгтӕ базыдта Дзӕдзойты Фатимӕ. Бонӕй-бонмӕ горӕты уынгтыл такситы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Егъау автопарктӕ сӕ архайды арӕнтӕ уӕрӕх кӕнынц, фылдӕр кӕнынц бӕлццӕттӕ ласӕг ног куыстуӕттӕ дӕр. Се хсӕн гыццыл парктӕ, дӕсхӕдтулгӕйы онг кӕм ис, ахӕмтӕ. Ӕмӕ кӕд иутӕ кусынц закъонмӕ гӕсгӕ, уӕд иннӕтӕ ӕхцайы фыдӕй архайынц йӕ сӕрты ахизын. Уыдон сбӕрӕг кӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны промышленности ӕмӕ транспорты министрады минӕвӕрттӕ Паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ сарӕзтой иумӕйаг рейд. Йӕ сӕйраг нысан – таксистты ӕнӕзакъон куыст бауромын. Данные рейдовые мероприятия. Ахӕм мадзал саразӕм мӕй дыууӕ хатты. Ныридӕгӕн мӕ бон зӕгъын у, хъуыддагыл хорзырдӕм кӕй ахадынц, уый. Адӕм фылдӕр райдыдтой лицензитӕ исын ӕмӕ официалон ӕгъдауӕй кусын. Фӕлӕ абоны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ, уӕддӕр шофыртӕй бирӕтӕ кусынц ӕнӕхъӕугӕ гӕххӕттытӕй. Уымӕ гӕсгӕ сидын адӕммӕ, цӕмӕй сӕ ӕдасдзинадмӕ хъус дарой. Таксийы сбадгӕйӕ, шофырӕй хъӕуы ӕрдомын бӕлццӕтты ласынмӕ бардӕттӕг гӕххӕтт. Бонмӕ дзуапдӕттӕг ведомствоты къамисы уӕнгтӕ рабӕрӕг кӕнынц аст барадхӕлды онг. Рейды архайджытӕ таксийы шофыртӕй фыццаджыдӕр домынц бардӕттӕг гӕххӕттытӕ, уымӕн ӕмӕ ӕрмӕст уыдоны руаджы ис фадат бӕлццӕтты сӕ рог хӕссинӕгтимӕ ласыны бар. Уымӕй уӕлдай нӕй ӕнӕзакъонӕй таксийы сӕрмагонд нысӕнттӕй пайда кӕнӕн дӕр. Ацы домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон цӕудзысты закъонмӕ гӕсгӕ иваргонд. Ӕнӕзакъонӕй таксийы сӕрмагонд нысанӕй пайда кӕныны тыххӕй ивар у 5000 сомы. Иуӕй-иу такситы шофыртӕм та бардӕттӕг гӕххӕттӕ ис, фӕлӕ сӕ ӕмгъуыд фӕци, уыдон уал фыццаг хаттӕн аирвӕзтысты ӕмбарынгӕнӕн ныхасӕй. Фӕлӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, сӕ куыстдӕттӕгимӕ ацы фарст кӕй алыг кӕндзысты, уый тыххӕй. Разрешение на Бардӕттӕг гӕххӕттытӕ нӕ уыд хӕдтулгӕйы. Дыууӕ къуырийы кусын ӕмӕ ӕнхъӕлдтон хицауадмӕ вӕййынц. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй кусгӕ хъуамӕ уой ӕнӕмӕнг мӕхимӕ. Ӕвӕстиатӕй ацы хъуыддаг сраст кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ мӕм хорз ӕфтиӕгтӕ цӕуын райдыдта ӕмӕ мӕ нӕ фӕнды ацы куыст фесафын. Уӕдӕ таксийы кусгӕ цы фтиӕгтӕ ис ӕмӕ фаг сты ӕви нӕ, уыцы фарстайы тыххӕй дӕр шофыртӕ дыууӕ дихы фесты, ӕмӕ кӕд иутӕн сӕ мызд фаг кӕны, уӕд иннӕтӕ разы не сты хъалон фидыныл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыйбӕрц нӕ кусынц. Нӕ куыстон ермӕ. Еррастӕнмӕ? Ӕмӕ куыд фӕнд кӕныс, фирмӕмӕ бацӕуын ӕви сӕрмагондӕй лицензи скӕнын? Не знаю, решу со временем. Къӕбӕры фаг бакусын тыххӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг афтӕ уый тыххӕй у, ӕмӕ иутӕн бӕлццӕтты ласын у сӕ сӕйраг куыст. Уыдонӕн ӕрвылбон кусгӕ се фтиӕгтӕ фаг кӕнынц. Иннӕтӕ та таксийы кусынц уӕлӕмхасӕн куысты хуызы, ӕмӕ дзы хъалон бафидыны фаг нӕ исынц ӕхца. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты егъау автопаркты разамонджытӕ дӕр. Нӕ республикӕйы шофыртӕ таксийы кусынц куыд уӕлӕмхасӕн куысты. Мӕ уый тыххӕй сӕ бон у мӕ куыстмӕ рацӕуой иу хатт къуырийы, дыууӕ хатт къуырийы. Уымӕ гӕсгӕ сын пайда нӕй официалон сӕхи ныффыссой ӕмӕ стӕй та налогтӕ фидой. Рейдтӕ цӕудзысты дарддӕр. Ӕнӕзакъонӕй цы такситӕ кусынц, уыдоны сбӕрӕг кӕнынӕн ис дзуапдӕттӕг ведомствотӕй арӕзт кусӕг къорд дӕр. Йӕ архайджытӕ сты Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ, Мидхъуыддӕгты министрад, куыстдӕттӕны комитет ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у ӕнӕзакъон такситӕй пайдакӕнынад аиуварс кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый бӕлццӕтты ӕдасдзинадӕн дӕр у тӕссаг. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.